madhiɛɛr kek bäny baai ku dhubɛɛt kua ku duŋ aɣeer. Duŋ ciën nyin ke bä roor ke ke jur atɔŋ ka titku, tɔŋ lueer ke ke dandu ka liu. Duŋ ka mɛc nyïïr, duŋ da ka mɛc kueer, duŋ da ka mɛc thɔn ku madhiɛɛr kek bäny baai ku dhubɛɛt kua ku duŋ aɣeer. Duŋ ciën nyin ke bä roor ke ke jur atɔŋ ka titku, tɔŋ lueer ke ke dandu ka liu. Duŋ da ka mɛc nyïïr, duŋ da ka mɛc kueer. Thank you. Tɔ̈ kaman. Tɔ̈ kaman. Wek cuk lor wek kɔc ëbɛ̈n. Wek kɔc wën tɔ̈ wek kɔc bï tënë, ca bam duk, acïn raan nyuc akëdït cï märkuɔ. Wek group Legend Dancers, ku jɔl a Old School, wek bï la nyuc ciëën ë tim tï. Yen apath arëët. Yen apath arëët. Yen apath arëët. Yen apath arëët. Old School, mabruk alekum. Old School, mabruk alekum, ku biɛtkë ku pälkë röt piny. Legend Dancers, pälkë röt piny ku piɛŋkë, mabruk alekum. Ai group, mabruk alekum, ku jɔl a Kuɛl ke Dhuiŋ, ku Kɔ̈th ke Dhuiŋ, ku jɔl a group ke Juba kedhie. Aya ke welcome kedhie. So wek thii, akar ba lɛ̈k wek kacke. Raan ë cɔl Leŋ Makuek, ë cɔl Abraham Lee. Yen ë bɔ̈ from US, ë bɔ̈ Australia. Ku bɛ̈n bï yen, aye lueel ku lueel launching de diɛtcë, aba lɔ looi in our country, ë panda yic, ku bï Junub Sudan bïk diɛtcë lɔ launching, because ye wathani, ku ë mɛnh Jonglei, ku yen ë mɛnh Duk Padiet, ku ka kɔc wɛ̈ɛ̈n ye ke cɔl Dukei, aye katiba Dukei, kënë Pancol Deŋ Ajaŋ, ku jɔl a raan ë cɔl Peter Gai Kut. Yïn Leek, yïn cuk welcome. Yïn cuk welcome ku wo cï piɔ̈ɔ̈th miɛt ke wek ke cɔl Greater Bor. Yïn raan ë Greater Bor, wun tök. Yïn cuk leec welcoming. Aliku yïn, kɔc cï nyuc kenë yïn, aa kɔc nhiaar yïn, ku anhiac aya nyic ke yïn ë mit piɔ̈u në yemɛnë, ku aya ŋɔ̈ɔ̈th kë ɣɔn në yen thɛɛr wek baai, yen ka cï lɔ dök paan ë Junub Thudan, ku ba diɛt ku bɛ̈n lony, ku ba ke lɛɛr agut ën të bïn ja dɔk Amerika kë cï diɛt ku, ke ke cä ke lony, ku yen ka yeku nhiaar, buku yï welcome in South Sudan. Thank you, raan jam kënë yïn, Acol Mɛrɛŋ Kuc, we cak welcome wedhie rin ke Bɛ̈nydït Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Ama kɔc bï jam. Kɔc ke Many ëbɛ̈n, jɔl a panen ëbɛ̈n. Junub ëbɛ̈n, wek cak muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Kë kaar ba lueel, dhaman aliu. Dhaman ë jam akoor. Aya lueel ku luɛɛl, raan ë cɔl Leek Manyaŋ Nyuc, yen ka loor gäi kut ayen, jɔl a paan col akun Madun. Wek wɛ̈thii wään cï Manyaŋ Nyuc loor, cak cath piath guɔ̈p, wek cak muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Aya lueel ku luɛɛl yïn, kënë acï la yuk tëtënë, pandan ë jɔt tëtënë. Wään tɔ̈u yïn, wek ee ket wën Pancol, jɔl a Malɔnde Ajäŋ. Ku akïn lɔ guɔ̈p nɔm, ayïn acäŋ ɣöt ke lɔ looi, ëköölë yen acï baai yen ka cïn loor, kɔc cï loor ëköölë, kɔc cï loor ëköölë, ë Junub Thudan, yen ka cï loor acan yïn kën nɔm lɔ bath kë wään ye kuandun looi, të dhiëth yï thïn, ka ke dhiëth ke yïn thïn ke ka cak lɔ muk. Yïn cuk muɔ̈ɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Bï bɛ̈n wok col wok tënë, wok col ku tit. Yïn titku, acan buk yï muɔ̈ɔ̈th, ku buk yï bɛ thɔ̈n Nhialic aya, acan ba lik, ba guum wok kï piɔl guɔ̈p. Kë ya lueel, aluɛɛl ku luɛɛl, man cï wok bɛ̈n, kë thiin, raan thiin cï bɛ̈n bɛ̈n, raan cï guëër, atëëku lɔ̈ŋ yic, acan buk Nhialic thiëëc, ku buk dhuk wo piɔl gup, ku ayak yak dïtdun bï looi, Buk looi medan yic acän wään thɛɛr, raan ë cɔl Aguer Madul acï këde kan looi ruääi kenë kɔckë. Kënë runë ee këdu. Wok jɔ bɛ lɔ medan yic, ku apiɛth buk yï tiit, ku buk Nhialic thiëëc, buk pial guöp buk looi, ago ayäk yäkdan, buk looi ku wo piɔl gup wodhie. Kë ya kɔɔr ba lueel ëmanë, lueel raan ëbɛ̈n, raan cï bɛ̈n, yen ke Leek Manyaŋ dït kënë, Leek Makuɔŋ Deŋ Ŋɔlou. Yïn Leek, yïn Leek, aya lueel ku luɛɛl, run wään, tɔ̈u yïn tui, ke luɔi aye wɛ̈ɛ̈r, raan ë kɔn wo muk, ë muk Pathɛn, ee Deŋ Cuɔl Aguer Madul, Deŋ ka, Deŋ Thiäŋdït ka. Yen ke ye bɛ̈ny, Deŋ Thiäŋdït ka. Na ye run wään, ke luɔi aye bɛ wɛ̈ɛ̈r acï thiäŋ yïn acï bɛ yiɛ̈n a. Aman ee kööl yïn cuk loor rin ke Pathɛn, ku yïn loorku. Aya lok luɛl jamdiɛ̈, abï kuur, awëu bäk bɛ̈n cɔl baai, ku ba we nyuɔ̈th baai. Kɔc cï bɛ̈n, na ye raan kuc kɔc wën, wën cï cath kenë Leek, ke ke paan cɔl Aguer Madul aya yök aŋiɛckï, aya yök aŋiɛckï. Ëman ee kërë köölë, ee miɛt ë piɔ̈u de Leek, yen ka cuk yök guɛ̈ɛ̈r wodhie. Aya lok luɛl yïn, yïn Leek Manyaŋdït, wo bï tɔ̈u yïn. Ku wo cï piɔ̈ɔ̈th miɛt, ku yïn cuk lɔ rin ke. Ya, athiɛɛn Nhialic pïïr. Aywa, kek nɛ̈ri ke bɔ̈, ku akek ke lor ke në köölë. Wo ŋör wo lɔ tueŋ në program, Sultan Anyɔŋdït, yïn bï bɛ̈n. Bɛ̈n naŋ wɛ̈t thiin dun. Ke jɔl wɔ ee paan piɛth, Paborkoi two, ayeku thɔ̈ɔ̈ŋ kenë Paborkoi de duŋ Padiɛɛr. Ye Paborkoi ayen ë git arop. Acïn tɔŋ ë jɔt thïn, kë ye jɔt thïn ee lɔɔr. Athiëëcku Nhialic bï aa lɔɔr yen ë jɔt Paborkoi. Kë tueŋ, aa kɔc cï bɛ̈n ke ye group, ku cïkï mɛnhda loor, mɛnh paan Bor, cïkï mɛnhda loor, mɛnh paan Junub. Wek group, wek cak leec. Dhuëëŋ, ariɔm ë dhuëëŋ ë ya dɔ̈ɔ̈r, ariɔm ë dhuëëŋ ë ya mïth bäk dhiëëth, ku ka cie aa rɛɛc. Bɛ̈n cï we bɛ̈n we group ëköölë, we wä raan cï lɔ jou, raan muk paŋga, week ëmën cï kɔc daai week, ku ye raan piɛth, ka bï tiiŋde abï yiën en, acï bï lɔ thöŋ kenë raan cï moude. Yen yak culture da, yak kaar, yak kaar apiɛth, acan na ye mia, ku ye diɛt apiɛth, ka bï aa lueel ku lueel ë mɛɛn aa yïn ë nya, ku ye cak apiɛth, ke mɛɛn aa yïn ë nya. Ee kën aa tɔ̈u kenë week, agut wään, anɔŋ kɔc ë gurum ë wën cï diɛt cï lei, aake yeke duɔ̈ɔ̈t tuk kuɔ̈c tïŋ, bï ke lueel keek aa kuc diëër ë Jiëëŋ. Ku kek, ee kë wään cak looi yen acï dindun bɛ̈n, yen juak nɔm arëët, juak nɔm arëët, bï nɔŋ kɔc juëc bɛ̈n ënɔŋ week, kɔc bï ye diëër bï ke gam. Yen acïn kë dïïr yen ba lueel arëët, yïn Leek Manyaŋdït, miɔ̈c de Nhialic, ee raan la yöök na cɔk raan mɛi. Man mëë yïn tɔ̈u yïn Amerika, yïn cï nɔm lɔ wel, ku ye tak në ka tooc, ka ke tonyda, ka ke paanda, kɔc dït kuɔn thiek yiic, ee kek aa cï bɛ̈i ye köölë. Ɛn le yut kuac, kɔc cï gift gam, gift bï Leek, man ade ke gift kën acïk yiën Leek. Yen aya lueel ka cie Leek ëtök, ee paandan ë Duk, ee paandan Bor, yen ŋɔɔmë abuk cam wodhie ke wo piɔl gup. Yen yïn aa jäŋ rɛɛc, aguën rɛɛc, aguën rɛɛc, yen acï kë ril yic acï looi. Ajël paanden Pawɛl, go ŋɔɔr agut cï Ayuai, go jɔl lueel Aguer, ke paan cïn bɛ̈n thïn acie paan en ë thok piŋ. Go lueel ka cie thok yen bäk ɛn, ë bï wä abï piŋ. Ɛn bï ya thiëëc ku lueel ye muɔny juɔ̈ɔ̈r ŋu, ë muɔny Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ku ye mɛnh ŋa Kɔŋɔ̈ɔ̈r, abï lueel ke mɛnh Rɛɛc. Yen yïn cï la jäl Amerika, yïn bï bɛ̈n ŋɔ̈ɔ̈r. Ŋɔ̈ɔ̈r duɔ̈n abï Nhialic looi, ku ka bï juak ŋic. Wek cak leec, yïn agut Maduba, ku yïn gut ayen cooperation acan bï kɔc nɔŋ unity, acak gɔl. Ruɔ̈n wään ŋɛ̈ɛ̈r Pancol, acï wɛ̈t thii acï ke bɛ cɔɔl, wɛ̈t ke tui, ku wɛ̈t du, aa bɛ tɔ̈ ŋɔ̈ɔ̈ric. Yen kënë ee unity të nɔŋ wook, ku mïth wën ke dït kedhie acie mïth ke pɛ̈i, atɔ̈u tui ke ku Bor, yen ee unity piɛth. Wën jäl të tɔ̈u raan cɔl Awan Ajäŋ, ku jɔl a Mabil Majök, ku bäny kɔ̈k atɔ̈u tënë cuɛi, kek aa yï muɔ̈th, të cï bï jam anɔŋ guɔ̈p tuaany. Ku a jam ku luelkë, na ye kööl ë miɛtdan wo bï bɛ̈n, kööl acuku päl we, ke we ye kɔc du, ku jɔl aa kɔc awën ke group, luɔrkë panan, ku wo kääc yen ëtök, në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Apath arëët, shukran, Sultan. Dhaman, yen acï ja tɛ̈m arëët, ku adï cï wël puɔth adek acak lueel, cɔl bän. Bän. Këdäŋ abï ja wɛl thar ben nɔm tɛ̈n na ye raan. Në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Yen kë tueŋ, group cï bɛ̈n kedhie, Kɔrai group, Legends, Old School, ku jɔl a communities kedhie, ku jɔl a hosting community, yen ɣɔn, në Pathɛlic, në pan Aluk, we cuk loor rin ke Leek, Leek Makuëŋ Deŋ, në ye kööl rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Yen kë nyuthku baai we panda, ee raan ë cɔl Leek yen nyuthku baai, cuk kɔɔr bï rɔt lueŋ kɔc yiic abac. Acie kë cït rëër by family, acie family në luɔi yen. Acie family në luɔi yen. Aye willing group, aye willing body, aye interested person, ke ka ke luɔi yen. So, ku jɔkï yen kɔc ke dhiëth, ku jɔkï lueel, na tɔ̈ luaŋ Leek, luaŋ Wun Leek, cï bï tɔ̈u en gut Bor nyuc tui, ka buk lɛ̈k luaŋ gut Bor, buk Leek la host paanden. Lakin buk team buk mat, acie këde pan Aluk, ku ka cie këde Pathɛl, ku acie këde ɣɔn, ee këde team cï rɔt juiir ye cɔl I Group, Old School, Legend Group, ku jɔl a willing body, kek aa kɔc nɔŋ kënë, në ye kööl kënë, Leek aba tïŋ në pïïrdu yic, ku në ciɛɛŋdu yic, nhiɛɛr yïn dï në kɔc cɔl Junubin, nhiɛɛr yïn dï në kɔc cɔl Jɔŋlei, nhiɛɛr yïn dï kɔc cɔl Bor, nhiɛɛr yïn dï kɔc cɔl Ɣal. Aca tïŋ të cïn yï loor thïn. Ee tum thok ëbɛ̈n, en ë nyuɛ̈n ëbɛ̈n ku lɔ. Ku wo kɔckë, ayoku nhiaar bï ŋɛk aa yiën ɣäkde. Ka cak bɛ̈i bei, acak nyuɔ̈th baai ëbɛ̈n, ku ka lec raan ke yïn ëbɛ̈n. Në nyin ëköölë, ayoku lueel yïn, program kɔ̈k bä jam ën gɔl luaŋ wuur, yïn cuk bɛ̈i paandun, yïn buk ja nyääŋ paandun, I Group abï nyääŋ paande, communities abï nyääŋ paande, abï ja nyääŋ luaŋ wuur, bä ka jal lɔ gɔl, wën ë panɛn ku cak kën yïn, agut Madun Pancol, ku rɛ̈c yen, ai wɛ̈t amɛthkua, aake loor yïn wɛ̈n bï käk nɔm Kampala, can bï bɛ̈i në bï bɛ̈n nyuɔ̈th kɔc. Aya yök miɛt piɔ̈u cït kënë, na dɛɛk yïn ëkööl kɔc Australia ka bïk lueel raan kënë, ku we cie raan da wɛ̈n ee raan lei. Ku na ye min ëköölë, ayok lueel wo cïn të bï bol thïn, kɔc aa cï dhaar. We legend. Aiwa. Ku we legend, ku we old school, ku I Group, we cak leec arëët, kë cït kënë, ee kë lek expected rɔt looi ya, lakin communities tɔ̈ baai tën, ku individual tɔ̈ baai tën, kenë group kek tɔ̈ baai tën, acïk nhiaar në ka ye yen lek piŋ ë cäric, cïk nhiaar bï lek tïk acath. Ke cï bï wa piŋ ë diɛt abac bïk lek bï raan ëbɛ̈n. Leek akɔɔr kɔc juëc, cïmën wɛ̈n cïn ye thɔn Ajur, ku ka cï thɔn në Kɔŋɔr, ku Miɔɔr Manyaŋ atɔ̈, Miɔɔr Manyaŋ atɔ̈ wut ëmën thiɔ̈kë. Na kɔc kën dhar wën, Leek da nyɔk jäl kën cääp yen ku le wut Bilnyaŋ, ku lɔ ku le Miɔɔr tïŋ, kën Pancol tök, ee yen cïn tök atɔ̈ kedhie. Ku lek dhuk ciëën kek bɛ̈n panden ye program kek bɛ̈n looi. Në ye köölë, ayok lueel week, wek kuat, ku nyuɔc thok kɔc ëtɛ̈ɛ̈n. Kɔc buk ke cɔɔl në nyin ëmën thiɔ̈kë, aa kɔc wën de group. Aje representative tökden, abuk cɔɔl. Raan buk cɔɔl, ee raan ë cɔl Kuɔl Manyɔk. Na cï cɔk git, alhamdulillah. Na cï cɔk git ka buk cɔɔl. Yen raan ë cɔl Leek akɔɔr buk nyuɔ̈th piny ëbɛ̈n, cän yen ee bɛ̈ny mïth ke Duk paan Australia. Ayak yök. Okay. Okay. Contribution cï Leek looi të nɔŋ wek, wek kɔc Duk wɛ̈ɛ̈n, yen mashakil ku ke tuɔl, yen kɔc man nïïm paan Australia, agut today, kek aa cak nyuɔ̈th yen ë kööl ë Leek, Leek yïn cï kɔc ku nhiaar arëët dïïtë. Yen thɔn bär, ba luel tök, ba ai group, ku old school. Lɔr adiɛɛr man agut ye ŋaar tök ku kɔn. Ke lɔr du. Lɔr yom laden, ku kɔc tɔ̈ cïn kaden, ban man kɔn, ku miak, miak ye lɔr. Ye akëda, raan muk lɔr ëdënë, ke Mabur Makar. Ëdë cï lɔr group kɔ̈k aa 26. Ku group ke 26. Medani dïtï, ku la medani acïn të bï kac. Të bï kac abï liu. Wek ɣal, ka bäk them ë köölë, bäk them ë thaa 11. Yïn bä wek dɔc lɔ, ku kɔ̈th yen abï thiäŋ. Abï jɔŋ cïn nɔm mɔc dït. Këda bä thɔ̈n wek Duk. Të la wek dum dum pɔl, ke paan Bor acï riääk mɔ̈k thïn. Të la wek duk pɔl, ke paan Bor acï riääk, kënë akaar bä thɔ̈n wek rin ke Nhialic mɔ̈k nɔm waya. Nhialic ago wek kony, cïn däŋ wali. Kë bä kɔn lec awek kɔc ke media. Na we yek riɔp, ke lon yak looi wala nu be yen we. Yan we cɔk yen 1000 dollar, ke kë yak looi wala 1000 dollar. We cï la wun abak në thiëëc wa kula thok we nïïm. Na we cɔk yen riɔp weu, ke lon awär we ke yen wek. We cak lec. We cak lec we group ë diɛl. We group ke, we cak lec arëët. Ë lon cak looi, cï wek lëk ma kuc, cï wek e loor. Ëmënë wek tiët tïŋ ke cɔɔl, tiët aye kɛ̈ɛ̈n nɔm bï diɛt ke jɔk, bï jɔŋ. Bï jɔŋ ka jɔ tip tip ku jɔ kɛc arëët. Yïn Leek acï bɛ la kɛc, ka bï ja këdu ke cï luɔi yïn, ë kɔckë. Acï bɛ la kɛc, ka cï ba këden acï ke luɔi yïn ke, kënë piɔ̈ɔ̈thken. Ë tök, acïn dït bä la thïn. Kɔc ke rieth, kɔc wën cï lɔ në thito, wek kɔc rieth wek cak lec arëët. Yïn James Col, yïn ca lec arëët. Cï thiäk wut cï lɔ. Acï la lɛ̈k akuma dït tueŋ lueel anɔŋ këdït la jɔŋ jɔŋ bɔ̈ tɛ̈ɛ̈n, wo cï akäŋ nïïm roor. Na cïn Col wën, ke tɛ̈k gɛ̈k dɔ̈k kën ɣet tɛ̈n. Dɔ̈k bɛ̈n wën wo lir thuan. Dɔ̈k bɛ̈n ke cïn raan kët. Na wën ayï Col lɔ, ke Col acä kuma bɛ̈n lɔ, kuma cï lɔ ke cï riɛi thiɔ̈ɔ̈ŋ. Acï bɛ̈n lɔ, acï bɛ̈n lɔ yɔ̈ɔ̈k ku lueel kënë pan ë naan bɔ̈ yen ë loor. Wek kɔckua, ë kë piɛth arëët. Wek kɔc diɛt. Ëmën ë lɔ diɛɛr buk bɛ̈n waar, ku buk bɛ̈n diɛɛr lɔɔr. A kɔc ke tɔ̈u nïïm, ke ke kuany wecök. Pa wek youth, luɔi ke dhuëëŋ apiɛth bï mïth thii ke bïk cie jiël wecök. Luɔi ke dhuëëŋ apiɛth ënë kë lë bä thɔ̈n week. Diɛt aye diɛt kadït. Kë rɔt looi wään. Dït aye ŋic, yen aye dït liɛk. Yak them na nɔŋ dït cä cak ku piɛth, ke yak them bäk ya ket ke cïn ë dït bäk ŋic, bï wek ayiɛmdun aa looi. Dït aye cak cä lek ke cïn adït tɔ̈ thïn bï ŋic kɔc thok. Yen akënë bä thɔ̈n week yak dït ŋic, na rɛɛc, ke pälkë cïn dït cï lek aye puɔ̈l. Raan ë cɔl Leek acï lɔ Australia, ku luɛl Leek ye ŋö päl dhuëëŋ. Yeŋö päl dhuëëŋ cän aŋiɛc, ke lëu dhuëëŋ, ku ke panan, ku ke an ŋic wo lɔ ŋɔ̈ɔ̈r, guɔ jäl rɔt ë leek, wok cï bï dhuk wut, wok cï bï dhuk ë diɛtdun jɔt ke wut tɛ̈n, wut abuk lɔ ŋäär jadid në din jadid. Go nyuc wär kɔ̈u, ɣɛn ku raan ë cɔl Gai Majök, acä marum. Ku cäku dït wën yen. Dït jam luɛɛl ë dhuëëŋ atök, kuat ë wok cït ka ca jaŋ ke cal, ë cä ku köl tök, ku lɔ wut. Pa ke an yɔ̈ɔ̈k ku luɛɛl yïn bï ket, aŋiɛc ke panan ë leek. Duɔ̈r acien bï ke ɣet tueŋ. Du dhuëëŋ päl. Acï ja guɔ ŋic, ɣɛn ëmën acie kë bï bɛ puɔ̈l. Acï gam, yen acï la thïn. Wo pan ë rɔt juëc, kɔc juëc aa thou, wo kë döŋ wo pïr, wo lik, wo tɔ̈u, akuany wo cök. Kë bï yen ë dhuëëŋ, ɛn cï yen miɔɔrdiɛ̈ ë paan nyan kai Kuran, paan Ayaŋ Galuak Bor, yen akan ke rɛ̈ɛ̈r tɛ̈n, awään ke miɔɔrde cï bɛ̈ɛ̈i, guɔ lɔ leek miɔɔr acï bï dɔc ku lɔ, cän anɔŋ jɔŋ miöör nɔ̈k tɛ̈n. Yen acɔk wok cä bɔ̈ bï këde bï luɔi thelemu, ana jɔl anɔ̈k, wo ke bï nɔ̈k ke cï thelemu. Yen acɔk wok cä dɔc bɛ̈n. Raan tök atɔ̈ tɛ̈n, raan ë gɔl wok dhuëëŋ, ee raan Dubada, Wut Kuac Bä. Bɛ̈ɛ̈i makarapon däŋ. Raan aban we surprise diɛt kuɔ. Yen ee raan ë gɔl wok dhuëëŋ, raan cï cïn mony dït, na kën dhuëëŋ bɛ kuany cuk kueer diɛt arëët. Aja kuc Gut Kuac ëna cä nɔm bäth, ke ka bï ja kudu, ku ka ŋoot ke ŋiɛc kek. Yen ee raan ë gɔl wok waar, 84, wo dhia Gut cï leŋ. Ka wek bäk surprise diɛt kuɔ, bäk piŋ. Ku yen ɣal ayök cä kuc na ku ɣɛn atïŋ ŋɛɛc na. Tɔŋ dia gur weŋ ë deŋ cä mɔ piɔ̈u yɔŋ ai. Ai lueel ye ɣɛn bä gut ɣɔ̈k ye acie ku pal miöör ai. Wai dia ke weŋ a watha thɔn keth mɔ biur cï tɔŋ lɛɛr en du warun. Marɔl en ca dɔm bei ku riaŋ. Diɛn ë pɔr wai. Tɔŋ na gur Madiŋ en cï tɔŋ lɛɛr ë bak. Lony na në pan a wadiɛn ë. Ye tɔŋ a lui wek. Dan raan a thiël ë kɛn yɔŋ wai a dan gɛrɛŋ. Ye mu yen ɣal ayök cä kuc na ku ɣɛn atïŋ ŋɛɛc na. Tɔŋ ya gur weŋ ë deŋ cä mɔ biur yɔŋ ai. Ai lueel ye ɣɛn bä gut ɣɔ̈k ya jɛ ku pal miöör ai. Wai dia ke weŋ a watha thɔn keth mɔ biur acï tɔŋ lɛɛr en du warun. Marɔl en ca dɔm. Ai dia ke weŋ yen ë pɔr wai. Dan a gur Madiŋ, kɛɛr yen ë man a wa lony miɔ̈r, na wa diɛn ë. Tɔŋ a luny wek ya dan raan a thiël ë kɛn yɔŋ wai. Wok a cuk ë nɔ̈k mɛ̈th ma yen wok a wok guɔ̈r wut ë bɛ̈ɛ̈i tök. Tɔŋ a luny ke weŋ a cuɛɛi. Guɔ jam an bï riɔ̈ŋ nɔ̈k. Hei, juëc bɛ̈n guɔ jam aba cun wɛ̈ɛ̈c ya tɔŋ ya. Ruëë thany kɔ̈u ë tɔŋ a luny ŋöö. Tɔŋ ë jam ë dït jär yen dan a wä bï kiɛu yal ma kur. Ɛn bï ya në cï mɛnh jɔ wut ayual, dhädan yï bäny. Wok a cuk ë nɔ̈k mɛ̈th ma yen wok a wok guɔ wut ë bɛ̈ɛ̈i. Tɔŋ a luny ke weŋ a cuɛɛi. Guɔ jam ɛn bï riɔ̈ŋ nɔ̈k. Cuëc bɛ̈n guɔ jam aba cun wɛ̈ɛ̈c ya. Thɔn ba dït ruëë thany kɔ̈u ë tɔŋ a luny ŋöö. Tɔŋ ë jam ë dït jär yen dan a wä bï kiɛu yal ma kur. Ɛn bï ya në cï mɛnh jɔ wut ayual. Ka ya ke looi, ee raan wek këm na ku cɛ war mɛ löŋ ë deŋ jɔ. Ë jɔ löŋ ë pan a wa mɛ de ca lo tɔ dan wan guäp. Ke löŋ ë deŋ ë malɔ, bï riaak ku dhuëëŋ ë ke thɛɛr. Ɣer ma juŋ mun cï looi Mariet ai bï. Ku tök ala nam nam nhial yal yo. Mariet ai jal wali kɔc thok marum. Ɣer ma juŋ mun cï looi Mariet ai bï. Ku tök ala nam nam nhial yal yo. Wai panalu. Wai wai. Aŋar wai acien dunia. Ayare dukin. Ima ci nyabai. Abiar Mariar, Akueny Maŋar. Aywa. Yen ë Deŋ Mayen, yen ë Deŋ Mayen puɔr wai kënë. Yen ë Deŋ Mayen puɔr wai. Yak piŋ aluel wël en puɔr wai. Ee wun, të nɔŋ en puɔr wai yak piŋ. Ee ke wun. Ee raan ë wunda yic, ee raan ë wunda yic ku pïïr. Leŋ ma kuek kan apïïr, ɛn pïïr. Marum Wuɔr ma yen ee nyin jäl. Manyur Kuɔl Ayɔ̈k ee nyin jäl. Malɔn Deŋ Ajaŋ ee nyin jäl. Mawɛn Lem ee nyin jäl. Ayuk Tiɔm Ayuk ee nyin jäl. Ee wundït arëët wunda. Ee wundït arëët, ku kɔc ka ye nyin jäl. Ma Gai Majöŋ nyin jäl. Gai Mamuɔɔr atɔ̈u. Raan nyin jäl, Malɔn Deŋ Ajaŋ nyin jäl. Ee wundït arëët. Ke diɛt yok ket wodhie, yak piŋ yok ket wo lek, yen wun ëbɛ̈n. Yen wun ëbɛ̈n yen nɔŋ diɛt ke. Fa ka thɛn ɛn ja cak wo keek ëbɛ̈n arëët, ëbɛ̈n, keek ëbɛ̈n, kɔc ke nɔŋ diɛt wën keek kedhie. Fa yen ë yan wo bɛ̈i bäk, bï piɔ̈u miɛt adäŋ bï dhuëëŋ nhiaar cï mën kë ca lɛ̈k leek, ë panan wo cï dënde guɔ piŋ. Acïn dït ba la thïn, raan cï bɛ̈n ëköölë, ë Bɛ̈nydït Mukduk, Amukduk ëbɛ̈n yen ë bɛ̈ny Duk. Bänyde ku diɛtke aye kakë ë londe. Fa wek kɔc cï guëër, acïn këdït ba bɛ lueel, ee ye leek Manyaŋdït, yen abä welcome. Bï bɛ̈n bï we bɛ̈n muɔ̈th, akuc kɔc, wok bï töŋ abuk rek, yen raan wok liɛk arëët, dɛ̈ŋ tɛk dɛ̈ŋ cï bï liɛk, ku bï kɔc tïŋ man ee raan ye ket kä arëët. Piny adït yïn bï liny liny du kɔm ɛn wa, acie piny de wo yen atɛ̈ɛ̈r piny atiɛm rɔt. Tuɔr ya bɛ̈i, ee wun agur kɔ̈u. Piny adït yïn bï liny liny du kɔm ɛn wa, acie piny de wo yen atɛ̈ɛ̈r piny atiɛm rɔt. Wën atɔ̈ kuat wo cï ka ja jaŋ, ja ca la jaŋ de, de ŋɔm bɛ̈n ca. Ai, yen, pa yen, bäk jɔ piŋ man yen raan wok ket daar ë juëc wok ket. Raan tök ëbɛ̈n tɛ̈n ë kam raan ë cɔl Marial Kuɔl Agudö. Ayok piɔ̈u nyok gäi. Ë bɛ̈ny guk acï dhuëëŋdan acï la jɔt cäär tɛ̈n, yuk wën go rɔt taŋ bei ku kuɛny cök. Yen akïn. Ë Marial Kuɔl Agudö yek lueel wën, wën yek lueel wën gäi. Production. Wën gäi. Wën yek lueel wën, gäi ba. Rajo gëndhi argai ɣaac ma kërëm dun ë tul wä gäp päl wïïr. Ɣaac waŋ le ku kuɛth ku në dɛ̈t tɔŋ. Tɔŋ kur nyin akuec ku pan lual bar. Nyar wä ku ŋɛk tiŋ de ca gäk mat ba gäm mat. Ti ku mɛn moc ka man mɛn. Woi, woi, ke ba thiak, ke lɛ̈k ruɔŋ ɛn thiëŋ ma ye moc ayin. Ɣaac ye ke gäk ɣak. Woi, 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 nyin lɔ yï ju. Ya tiɔp ë riɛu ke ca wut. Miɛt atɔ̈ tiɔp. Tiɔm ban aru, na lɔ ku rɛp ku nɔŋ dɔŋ mara. Jɔŋ acuk lɔ ya ku ban de ya jam. Bala ka bu cuɔt de mi kuai ban wong. Ku cie weng ene tul ba le, ke wan jɔr wong bɛr. Tiɛm weng dhɔl de ŋa ton weng bo. An rin kuɛth guet wan yen dhɔl bio. Ɛn ye dhɔl looi dhɔl ban de ŋa de. O nyïïr ram wëë thii, wëë cï röt maan, wëë cï ciɛɛt diäär moc, wëë cï kuɛk tun wa piny. Wëë nyïïr ram wëë thii, wëë miaan, wëë cï piny, wëë miaan, wëë miaan, wëë la biöör leŋ. Piɔ̈u ye dhiɔp, ba dhiɔp ɣɛn nɔm ëtɛ̈ɛ̈n, ba nɔm atui ku piɔ̈nde yïn ë tɔ̈ lɔ. Ɣɛn cï cɔl nyïïr guöl, ke ku wël jɔŋ ë thöl, ka thɔn me ŋa cu nhial, ya ku thɔn de, ke piɔ̈th abuk dhil në wun wok jam wun yɔ, na kan ye, ku ka jam yï be dhuëëŋ, jam de yɔŋ ë dhuëëŋ ë ca ŋaar piny, wun nɔm ë tiŋ ë, ti ɣɔn yen me thɔɔr piɔ̈u. Ɛn yï thɔn wai thɔn bɛ̈n de ŋa të ɣaac thɔn miɛt. Aiwa, ee yen, ee mony Palek, ku ka cï dhuëëŋ acï la bɛ̈i. Këdan acie kë nɔm atek thok. Ee juöör bɛ̈n rɛc bɛ̈n thïn, kɔc Bor bɛ̈n kek aye guëër. Pa yïn bɛ̈ny raan ë ku thïn ba lueel, kek aba lueel, ku bï këdäŋ ba yen raan dït, ba ke thiic lueel. Wek cak lɛc, wek kɔc Duk, wek cak lɛc, wek kɔc Bor. An cï piɔ̈u miɛt arëët, paan cɔl ë cä tääu tëdiɛ̈. Cï raan ɣɔ̈k, an ë mac ɣɔ̈k arëët, an ë mac amɔ̈ɔ̈r ku yɛr ku gɔ̈k. Ɣɛn bï din tök tääu, acï bï ya din yic, ku yen din kɔn. Yo, din, din, moloi. Ye jɔ kum nɔm thiëër mi riɛl nyin ciɛɛr ënë cï dït rɔu ba wulɔl. Ɣɔɔc ë lɔc ka man ka wo tïŋ thïn a ɣɔɔc thɔɔr ma bɔ̈r jɔt ye. Ë tɔ̈ thöl ë wei jɛ cä ŋuɔ̈ŋ a tëny mac mi riɔ̈ɔ̈c tɔ̈u cï lieen yiic. Wëi ɣɔɔc dï ɣɛɛr ëbɛ̈n, juŋ de ye guɔ̈p bɔ̈r ye thöl ma ya kɔ̈rkɔ̈r. Ë wo thɔɔn ë mac nɔm kɔc la bɔ̈r rɛ̈n cï bɔ̈c piai lɔŋ lɔŋ. Ë ku tɔ̈u de nyar wo ka dhil lɔŋ piai aluɛl wo. Tɔ̈ cam ë nyar, rɔt piɔ̈u rɔt nɔm ë cuai lɛɛr, jɔ ya bɔ̈ kɔ̈k në dhiɛl. Mɛɛr ë kuɔl wɔ com ë jɔ bï dɛ wan ë lul de luɔi ma yɛr. Wɔ yɛr ma car yak alɔ wɔ kuur wɔ cï piɛt akɔ̈t gɔm bei. Ee yen wek cak leec arëët wek kɔc cï kueer en, ku madu. Nɔŋ kë ye ba luel ku ke cï leec cï këdiɛ en, en can wek yïn. So, en de ba thok beet, wën ë wär ba lueel, wä ba kan jɔr kuandiɛ. Kuandït, deŋ go ba ku wëët ya ba lueel. Be kɔc ke yïn leec, wek cak leec. Thank you very much. Bï Nhialic muk. Yen apiɛth, leec Manyaŋ dït, wek ja muɔ̈th, acïn kë dït bï lueel, aba yen col, ku bï col, bï ja col. Col jɔ col. Wek kɔckë, wek kɔckë, jak jäl, jak jäl, bï kɔc telephone, jak jäl. Ka dɔ̈ɔ̈r raan kamera. Wek kɔckuɔ, William keek bäk ë dhil bäk liep ë duɔ̈ɔ̈r. Acï rac nɔŋ wo, yïn raan diën ku tɔ̈u, ba ruökï pan col kɔ̈u ku bï lek jäl atueŋ. Ai, program ë kënë lek ë köl, lakin raan cï miɔc gam, wo cï bï cï la wën ë yen. Dɔc bɛ̈n. Wek cak muɔ̈th wedhie wek kɔc ëbɛ̈n ëtënë. Wek cak muɔ̈th rin ke Nhialic wedhie. Dhuëëŋ can dhuëëŋ ë köölë, cak aman ciɛŋ ɛn alam ke duɔ̈k luel acï bɛ̈r ke tääu. An cï dhuëëŋ ë köölë. Piŋ dhuëëŋ ë wën tïtï, guɔ luel anɛŋ kɛ̈ɛ̈c looi guɔ bɛ̈n ë këdiɛ̈n. Can dhuëëŋ cï thoŋ yïn cïn time bï yïn kɔ̈k bɛ miɔɔc. An raan jam ë köölë, an ë cɔl Mary Luŋ Atum Gur Bul Majɔŋ Rou. An ë kuny wën paan ayï. An ruɛi ruɛi ke rou kën Pancol Deŋ Ajiëŋ agut Madut. Pancol Deŋ Ajiëŋ, ɛn ë nɛ̈t yen baŋ Pathɛl, can ɛn mɛnh nyan Pathɛl aguɛ̈ɛ̈n. Ku na bï kuny nyin paan ayï, kan nyan paan ayï, ku acï thiëëk nyan paan ayï. So, an cï piɔ̈u miɛt ëköölë, malaya na cak tïŋ ke rac, ke duɔ̈k luŋ ke rac, abï kë piɛth bɛ yöök ëkööldɛ. So, an cï piɔ̈u miɛt wïc en ye lɔ mony nyan käi, yen abï panan bɔ̈ Australia, bï bɔ̈ ku lieu thok, guɔ jɔr yɔ̈ɔ̈c ya luel bï jɔ looi du. Cän yïn raan, raan du ëbɛ̈n ya raan ruɛ̈i ke yïn cïn yïn wek support. So, Agut Madul Pancol, yïn ca welcome. Ku yïn ë nɛ̈r, awën bɔ̈ Australia, yïn ca muɔ̈ɔ̈th yadɛ̈. Cän an mɛnh nyan Pathuyith bäk ŋic lëu bï kɔc rëër. So, we cak muɔ̈ɔ̈th rin ke wun ku wak jɔŋ dït ajë. Wo bɛ yök köölë. Ee yen, kaman yïn cuk leec arëët dït kë ca looi, ee yen, na lec bï jal bɛ̈n. Rin ke wun ku wak ku jɔŋ dït le kɔ̈k bï nin, wun Agut Keth Deŋ. Jɔ bɛ̈n tiɛt. Shabab ëbɛ̈n, kɔc ke lɔ, kɔc wun lor ɛn. Kɔc wun lor ɛn ëbɛ̈n, group ken ëbɛ̈n. Wek cak lor apiɔ̈u arëët. Lor cï wek a lor. Wek ca nyuɔ̈th kënë kuɔny. Kë cak luɔi ɛn ë cï tɔ̈u anɔm. Awiɛɛr wek cak lor group wën ëbɛ̈n. Ye kɔc Duk, ye kë Tuɛc, ka ye kë Bor, ke wek cak lor apiɔ̈u ëbɛ̈n, kë piɛth cak looi ya. Ɛn cï wunda, wunda ɛn Pathɛl, wunda ɛn Ɣɔl, ku jɔl a wunda ɛn Pan Aluk, wek cak lor apiɔ̈u ya. Ku jɔl a wɛ̈t ë Mathiëu cath kënë ɛn, wek cak lor. Ku jɔl a Col Makuac, ku ye wën Malem, cï ya juɛɛr ca lëu rɔk kënë Col Nyiriak, ku teamden ëbɛ̈n, wek cak lor. Yen acak piŋ wun manda ɛn a mukthul, ku acie ka mukthul ake ke baai ɛn ke abɔ̈ kakiɛ. Ke man ban tɔ̈u tɛ̈n abï tɔ̈u kakiɛ, acï bï tɔ̈u ka idara. Kën anɔŋ të ca la run nhial ke ɣɛn le kɛn acɔl wën. Ayen ɛn bï gɔl, ɛn bï këthiin akäŋ ba kueen athok. Ku bï dït wën jɔ bɛ̈n, Pancol kënë Bagai, aca mɛɛt ë këdic, aca dhuɔɔm thïn ë kɛn cï aa raan thïn, na ke ca cɔk bɛ dïr, ë kɛn cï lööny piny ka lɔu në keek. Röthii ajɔ duɔɔr jɔ nyan adhibɛi, yï yɔ, ya tik ë ca nɔm ke miɔr matur amalin. Adama, miɔr dhoŋ luc, yiëk yiëk ayom. Duɔɔr adhoŋ wuɔc, piny anɔŋ riɔ̈ɔ̈c ku yen ke pan cieŋ rëër. Aleer lɔɔr yic ayak yak dïït cïn kït piŋ, wic duɔɔr man ye lɛ̈n yen kɔc ɣɔɔc. Manyaŋ dït adhal bä wɛɛr aye jur guɛl cɔi lam ke miɔɔr ë Kërthoni. Miɔɔr ŋic piny aye cɔl aröp ku bï ku wël yadhin. Abe adhok, abe anyuɔ̈th cäŋ diɛɛdɛi. Ku në bï yïn acï piny nɔm wei, ta tuŋ miɔɔr adhal bä wɛɛr. Alɔ piɔ̈u yum tɔŋ pan ë Deŋ Malɔu. Pan ë Deŋ cɔ̈t thiaŋ aduŋ arom ruai acï juak ë juɔl ë Deŋ. Rɔ̈k bï lëu ë luŋ diɛŋ ë jau ku atit piɔ̈u, atit mac ë tuŋ thok, ku yïn tïc duɔɔr ka dhil yuɔɔt man adiɛɛr. Bor nyan tiɔm ë Deŋ Majɔk. Bor Mabil Mayan yɔc Magai. Bor Agut Mathiaŋ. Manyaŋ dït wun aruën Majuk dɔ̈ŋ duɔɔr. Tuŋ thiaŋ miɔɔr wun Mabit. Aye biöök a wëu tɔŋ du jiɛɛr. Manyaŋ abï luk bï cath ë jiɛɛr, wën Agut Kel wä akuɛm tuur yic ku baai jɔu. Yom kamil ke cïn të ɣɔ̈r ë gëŋ nɔm, liɛpkë gɛl thïn bï yom teek. Ma waak bï thiek tuŋ, Manyaŋ atuŋ lek ala rɔɔk. Kɔc acï man ajɔk thul, ke Deŋ adhal bä wɛɛr. Wal ë Deŋ acɔl Padin Mun, ku Mawun Awan, ku Riaŋ Agudiŋ. Akɔɔr bäk naŋ aröp raan amiɔɔr, ee wël lɛn cï luŋ mɛc thuk. Ee wël lɛn lɔ nhial ke dolar, na be cool ke raan atak däŋ. Bï ku gɔl ɣööc amiɔc agueŋ tuŋ ku amiɔc yeth. Tiŋ alam adiɛn pak ë lɛ̈ŋ ë Deŋ Malual nyan ë Bɛ̈ny Deŋ. Ajo guɔ mam ke kak nyan Royal Family, ale yɔl warany. Le kɔ̈k bï nin, wën Agut Keth Deŋ, le Manyaŋ. bɛ tïŋ. Yen ke wal yen cɔk ɛn cä liu ka cïn yak looi. Yïn Galuak Bor, anhiaar ba ka cïn bɛ looi kï tɔ̈ thïn. Ɛn cï dɔc ket, but acïn kë cït kënë cï ka looi ya. Bï a cɔl kak dhuëëŋ ë kɔc ke ruääi, ku jam nhiaar bï wäär tɔ̈ thïn, Nhialic këde yïn abï lök muk wei, ba ka kɔc ke ye luöi wook. Yïn ca leec, yen wek bï thok ke yök, ɛn bï pol, ɛn bï pol, ɛn cï cɔl miɔɔr, kɔc ruääi kënë ɣɛn, kɔc math ke ɣa, cï cɔl miɔɔr kuac, ɛn cï cɔl miɔɔr pan nyankäi. Raan ë cɔl Galuak de Malɔu, anɔŋ ka juëc cï ke looi kuc keek. Nyïïr ke bɛ̈n, nyïïr ke bɛ̈n, gɔl nyan wun Galuak ku Bor man ku Dugoi, ɛn ka dhuëëŋ miɔɔrde. Akuɔl Galuak ku Bor, ɛn ka dhuëëŋ miɔɔrde tënɔŋ miɔɔr Deŋ Mabur. Yen ka yak piŋ ku lueel amiɔɔr Akuɔl aliep buk Marial aca nuaan. Ë pan Ayakik acä bɛ cɔl Manyaŋ, ë këdït miɛt piɔ̈u arëët. Ruan kënë, ë ye looi wään ke kaamden kën wään mɛ̈thë, na nɔŋ kë cï bɛ̈n në nyaande ke kën dhuëëŋ, ka looi kë gäm wään mɛ̈thë, can aŋic wään mɛ̈thë yen nɔŋ dhuŋ bï la waar yen. Ee määth, ke cɔl kɔc ku cï ke dhiëëth, anɔŋ të ye yïn määth bï luɔi thïn. Ee bï miɔɔr ë nyande bï jɔ gäm ɛn direct, yen acï rɔt looi, lakin alëu bï gäm akuek ke wään mɛ̈thë, ku ban bɛ̈n jɔ tueŋ. Ee të ye kɔc kɔ̈k kaken luɔi thïn kɔc ŋic cien. Nhialic kënë week. Ɣɔ̈ɔ̈c dhuëëŋ amaat ë wën ë guɔ̈t but aluɛɛl, ɛn cie luui ë dup aduëër, ee ya raan cöör röt piŋ. Ka ye raan dït, ka cöör röt piŋ. Deŋ Aɣɔny Manyaŋ bï ca bap lɔ. Manyaŋ cï jɔŋ ë door dhiɛl ë jɔŋ kuc miɔɔr ë dhuëëŋ. Ku kuɛny acol ɣam cök, madul ë nyaŋ kööl lɔ jɔŋ kuc thɔ̈n ë dhuëëŋ. Ka luel kök acä bɔr amaŋ nɔm. Kɔŋdu ka cä bɔr ariɔ̈ɔ̈k ba piɔ̈u cie mit, cï ɣɛn cä ciek thok ku guɔ̈ɔ̈m dɛ̈ŋ aba yök. Acïn adöŋ ë rɔ̈ɔ̈r maan, dhuëëŋ acä dut tënɔŋ wɔɔr wai ke kuanda. Ca bam duk ee pïïr dhuëëŋ aŋic thëëde cï bul jim abul dɛn bul. Ku aleer abï daai ade piɔ̈u kɔ̈ɔ̈c. Lɔɔr ee kë ye took aye kuɛny ke wan miɔɔt. Nyaŋ ë both cɔl agɔn ë gut pɛɛi, ka duënë thok athiap. Wek aa group, wek cak leec. Anhiaar bï gɔ̈ɔ̈l piny ë mïth ke Padiɛɛr, ayen cä bɛ̈n kuɔɔr ë jɔŋ rin cïn wɛ̈ɛ̈r. Acï acï ke cï ayen de Padiɛɛr, ayen cä bɛ̈n kuɔɔr ë jɔŋ rin cïn wɛ̈ɛ̈r. Ku cɔk abiu jadiɛɛr të kudït madul.